Where are we going? Pool! Swimming pool. Show. Yeah. Adi, where are we going, Adi? Adi, where are we going? Pool! Swimming pool. Oh, say bye-bye. At, kuya, sit down na. Bye-bye. Okay, let's go. Yeah! Go! Ano doon sa malalim? Ikaw. Mamaya. Sige, hindi ka lulubog. Oh, see? See? Dali. Jump ka pa one more time, kuya. Di, smile. Dali, jump ka pa. Bibidyo ko nga. Ayaw mo na? Yan, swim. Yeah, get it. Oh, game, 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 game. Wow. Ang galing mo naman, kuya. Okay, video ko kaya. Isa-isa. Uy! Si Andre naman, mag-slide naman siya. Tas, Dre, mag-slide ka naman yan, ha? Go, go, go! Uy! Parang masakit sa pet yung kay Didi. Lagyan mo tubig lang. Masakit pet mo, Di? Ay! Ba't may hawak ka toys? Ah, slide mo na yung toys. Pa, mahulog siya doon. Kunin mo na nga siya. Adi, no! Ayan si kuya, ayan si kuya. Go, kuya. You like it, Di? Tulungan siya mag-swimming, Labi, yan. O, see? Nakapunta ka na doon. Saan ka pupunta? Uy, umabasa yung cellphone ko. Ay, kalamig, kalamig. Slide daw kayo ni kuya. I'll go. Kuya, kunin mo si Ate, kuya. Ay! Play tayo, play tayo. Bigyan na ng rosy. Down the rosy, pocket full of gold. What? Adi! Go, help mo siya, go! No running!
Yes. Go, Adi. Go, Adi. Whee! Go. Oh, ay, naku. More ng more. Go, Adi. Go, Adi. Go, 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 go. Careful. Whee! More ng more. Enjoy ka, kuya. Wow! Go, Adi! More ng more. Wow! Ay, naka! Ay, naka! Kuya, ikaw, tayo mo nag-i-slide, kuya.